E bia aki nos tin un aktividat dia 2 di mei. E ta un aktividat pa mama i yu. Kiko e ta enserá den dje? Nos lo tin un meinta na Plaza Resort di 9 or pa 12 or i meinta. Lo tin un persona ku lo bin habri e evento ku ta bai enkurashá tur e mamanan aki kon importante ta pa bo ta hende muhé, pa bo kòrda riba bo mes i e band ku bo yu. Despues di esaki tin un pedagogische medewerker lo traha riba un canvas ku e personanan aki. Nos no ta bai verf, nos ta bai traha manera un schilderij di kosnan di naturalesa. Dus ora bo pensa esaki, pensa palu seku, blachi, dus eigenlijk restjes di naturalesa ku nos ta bai reusá pa hasi esaki. Tambe nan lo verf un pòchi di mata, despues ora nan kaba verf esaki, nan lo planta un zonnebloem den dje. Esaki nan tin mag di bai kas kuné. Aparte di esaki, nan lo haña via di nos organisashon mes dos planta, un flor ku nos ta bai enkurashá nan pa nan dekorá nan kurá kuné òf un parti di kas. Anto e yerba pa nan sigui us'é. Anto asina ki tambe nos ta instruí nan ku hopi kos ku nos tin den nos kurá òf den nos kasnan, nos por usa nan pa nos mesun gezondheid òf pa nos uso propio. Aparte di esei, tin regalo di e sponsorsnan. Tur e aktividat aki ta posibel danki na tur e sponsornan ku a gusta e idea anto ku eigenlijk ta apoyá tur e mamanan di Boneiru. Jammer ku nos no por hasié hopi grandi, pero e ta un komienso pa nos tur. Dus pa e bia aki nos lo tin e 5 nan a mama aki, pero e ta bai ta algu super tremendo pa nan sí. Ki edat e yunan mester tin òf e mamanan mester tin pa nan por partisipá? Nou, en prinsipio pa e aktividat aki nos a djis pone tres regla. E promé regla ta ku bo yu mester tin 4 aña bai ariba, anto e otro dos reglanan ta un smile ku un bon vibe. Verder nos no ta pidiendo nada mas di e personanan ku ta bai do mee den e workshop aki. Pues e ta kompletamente gratis. Sí, korekto. Danki na e sponsornan ku ta yudando mi hopi bon tremendo pa e sponsornan. Nos a logra ku mi por hasi e aktividat aki kompletamente gratis pa e mamanan. Na unda nan por registrá pa nan por partisipá? Tur sponsornan a haña un par di spot, dus nan mes tambe ta bai buska un par di personanan. Si tin persona ku ta bisa, "Ei, mi tin un mama ku mi ta bisa, e ta ègt meresé esaki," por tuma kontakto ku nos na 770 35 58. Teoria nos ta wak kon e lista tantu si e persona por join ainda. Te ki dia nan por inskribí? En prinsipio, eigenlijk te ku dia 28 nos inskripshonnan ta habrí, pero manera mi ta bisa bo, e sponsorsnan tambe tin nan pleknan. Dus anto ta bayendo eigenlijk super lihe. Paso mas mi papia di esaki, mas hende ta bisa mi, no klientenan so, pero sponsornan tambe van, "Hey Vanessa, mi tambe ke yuda" en zo. Dus manera mi a menshoná den pasado, mi tin super tantu workshop ta biniendo, anto mi ta bai traha hopi ku sponsoring. Dus keda pendiente, paso tin mas kos lo bini sigur.